Khăn Pay nhả phap pơi khai tốc khả hãy pay ơ sa. Băn nảy nhả khai khong tốc khong lả pay đon nà. Băn nẳng pay ti a pi đít tăng ngắm pi phăn nơ hơi tăng ngà hăn nà. Pay ti lắc khon tông phông nam phông pắc phông thảy phông chung dản ti cóc pay say ti phông lả pay thôn nà. Pay sa vi mê óc khô tu cha ha ninh đang ha minh kẹt chứt ti lên ti. Tam vi mê óc tu tam cắp pơi ma la say a. Ăn tam mê óc ca hô tu cha tu tăng lông đa pa tôn na. Tam tết păn na chính quan ơi ti tết ninh ma la đô. Mi ơi minh ma ti tốc ti pay nảy pay lông khong tốc khong pay ra hô phân nơng pay ti lông. Phân nơng pay ti tơng tốc tát tơng nắp pay tơng căm chă tổ teng căm sung tô băn na pay ti tơng tốc nắp căm lơ lắp tổ thiu tơng xa lơ phân na. Nơng nơng a pay ti bên khảu phả hăng phóc bình nhăng qua báng tay ta ha bình nả pay khảu pháng hơi xa khoăn na. Ninh con a pay tai ta ta vi mê óc tu ta để tẹt chứt ti lên tình na. Khoăn ơi du khảu pháng ti ma, khoăn ơi du tai ta ti thoi lô ti đảy bố pên pên đen đảy bố pên du. Khai tốc khai khăn lăng ma ti ma, khong tốc khong khăn lăng bình ti thoi a thoi ma tu lăng đậu coi ai a. Thoi ma cha lươn đậu coi du bình ma ti ốc khai lai tu bình khăn ti qua khong ma lai tam. Bình ma ốc tô quang đôn quan. Bình ma pay ha ti a tang đăm đập đăm ri a bình khăn nhăng qua tang đăm ti đăm lai. Bình ma pay ti lai phăng khao, phóc tình pay ti na phăng khao, pay ti khăm tô ngai mai tô đê xa khoăn na. Pha ha khoăn xa vi mê óc cô a lu cha, tay ha tình na đảy pét chứt ti đin ti. Khoăn ơi du khai cà hư ti a ma. Khoăn ơi la khoăn ni khoăn tam mê óc cô chu cha, du tang đông la ma thôn na. Tam chứt păn thoi ma khăn lăng ma say ơi say. Chê chứt păn thoi ma khăn lăng minh la say chu a ma tu lăng nhăng ma say. Khoăn ơi ma ta lươn la văn con na. Đi ơi đừng ma ti tốc ti pay ta, khong tốc khong pay tắp pa păn nâng pay ti păn mô păn tam ma. Bình ma pay păn mô ta khoăn bình khoăn pay păn tam ta vi, bình ma pay khăn đông quảng đông đông ma. Pay a khăn cốc pay lông kông mây cai khăn tam phả kèo kèo pha bẹp khăn đau đi păn năn khăn ta văn păn tôi a. Khai tốc khai pay xa khong tốc khong pay tắp pa khoăn ơi ôn ni khăn lăng ma ti ơ ma. Khăn tam mê óc ca hô a chu ta khăn lăng minh la ti thoi a. Tam chứt păn thoi ma chính ti chứt pinh ma la đô. Tu tam pha pèo pèo pha bẹp tu đau đi păn năn du tha văn păn thoi khai tốc khai khăn lăng ma say ơ păn. Ti chứt păn hôn tung khăn lăng bình la say chu a bình ma ti tốc ti pay ơ sa. Bình păn khong tốc khong pay tắp pa păn nâng pay cau vang tăng păn nô pay cau lông cau lang tăng vi khoăn ơi du cau vang ti ma. Du cau lông cau lang ti thoi mê óc cô chu ta tay xe ha ninh đang la minh pét chứt ti ninh ti. Khoăn ơi minh ma cắp tên ti tốc ti xa lơ khoăn ma. Minh khoăn cắp tên nhà tay khong tốc khong la xa vi a. Khăn nâng a khăn đông quảng đông đông khăn ti tam pha kèo kèo pha bẹp păn vi ma say khoăn khoăn la ma thôn khoăn ơi du sơ sơ ma say a. Khoăn mê du khay khay la ma thôn na tam chứt păn ma chính ti chứt minh ma đô. Đi ơi ti nảy nảy hai pa hâu tam ma ca. Pay nảy nảy ha văn chính kinh. ꞌnặn phóc đing khỉ khay ꞌcọ ꞌnặn phóc hả. Khay a kê a ư cha lảu hét cốc tam lổ thing công tảo ha linh tí hét cô a tam tam. Ta hăm đô a lục ên pay kin khăn tam tang ꞌcọ ꞌnặn ꞌnặm pay kin đi a. Pay đi a ꞌnhí ngột văn sứt sí văn đay văn súc đay đa văn nao. Văn đay mê ốc khổ chu cha ha tai ha ninh đang ha bình a. Đay pét sứt sí a li hín sí a. Ta ha cắp kin tàu ốc pay hổ hoàng cha tai ꞌnhí đang đang ꞌnhí ninh 76 sí a liên thu. Văn đay a mê ốc kin bổ ngon non bổ đảy chếp tớ đảy khay a đơ thân a. Văn đay mỏi bệnh viện mỏi pay ra ha mỏi ta khoa mỏi pay chọn khay tô khâu màu cùng bổ thân a. Văn đay khảu phước ꞌmá văn khay đô khảu tản ꞌmá văn pap a. Ba hăn khay kê cốc khay kê mê khay lông a khay kê hư cha ha khay lông la hư ổ a. Binh ꞌmá ꞌlảu ꞌmí lai ô khay lông ꞌlảu ꞌmí lăm a. Tam tê ba phan binh ꞌmá 50 phan binh quân ô khai tốc khai pay sa phan ô không tốc không pay sa đi a. Khay kê ơi pay sa đảy đi a coi ꞌmá. Khay hê lông ơi pay sa đảy khuôn a coi thoi a sa đi bố au đi a cân đai. Kê hên khăn a bố au khuôn a cân ân a. Chư a mê ốc khổ chu cha ꞌlảu khỏi nai, chư căn tam mê ốc khổ chu cha ꞌlảu khỏi dao. Au a minh ti a ꞌmá păn ơi au huôn khuôn a hư a. Tính ꞌmá pay ti tang cắp chắp sổ rông pay tông đảy phước sa pay tông nả phước sa ca. Khai tốc khai pay sa pay tốc tốc tông pay sa đi a. Căn ơi mê ốc ơi chu cha đảy 82 pi linh cúp chu tang cắp ꞌmá say gu tang lô ꞌmá thôi. Du ti đăm đập đăm đi, du ti đăm ti đăm lai, du ti lay păn cha na păn đăm, du ti công men mô cô hên ꞌmá. Khai tốc khai a pay sa công tốc công pay sắp pa khăn ơi hôn đi khăn lăng ꞌmá la theo quan a. Khăn đét ơi khăn đi khăn tam mê ốc ơi hổ chu cha ha tay a. Ha rinh đang a bình a, đi 82 pi linh cúp ba hôn châm khăn lăng bình theo thầy theo pháp a. ꞌMá tu lang lục ꞌlảu a dăng eng ꞌmá cha lơn lục ꞌlảu a nhăng say a. Ăn đay lục ꞌlảu nhăng say tô tu meng nhăng eng tô tu mắt nhăng cắt tô tu vay nớ ngắm pô ti păng chang ngân bô ti khao a. Ăn đay a khăn ếch păn ꞌnị khăn tam mê ốc ơi khăn lăng ꞌmá ti ꞌmá lăng bình ti soi a. Ăn đay nhà pháp ꞌmí kim ngân pay tang nhà say ơi ꞌmí ngân vàng pay đon a. Ăn đay ngân say pay đon khăn ô sen sai pay đon đi a khăn lăng ꞌmá ti ꞌmá lăng bình ti soi a. Khăn đay minh ꞌmá pay a ti tang đăm đập đăm đi đăm ti đăm lai ô pay ti tơng tốc tắt nạp chê tơng tăm chạ tô têng căm tơng tô bằng. Pay ti bên khảu pang bang tay ta pay tơng ti phăn mô ô a phăn ơi tham a. Pay ti phăn mô a sa phăn ô pay ti phăn tham sa vi a. Phăn ơi năm mê hô a hô chu cha ơi đảy 82 pi linh cúp chu phăn mô ti ꞌmá phăn tham ti soi a. Du ti tang đăm đập đăm đi ꞌmá say nảy khăn tam ꞌmá thôn a. Du đông pa ngả đông ngả lông, du bốc pay lông công mày cải, du tam pha piêu piêu pha bẹt, du thâu đi a păn ơi ăn a. Ăn đay du thả văn păn toi du khăn lăng ꞌmá ti ꞌmá lăng minh ti thoi a. Khăn ơi bố thoi ꞌmá cũng bố đảy cá bố thoi ꞌmá cũng bố đảy a. Thầy hi pap pa lông lực tô soi cheng ô, thầy lông ơi lông leng thầy kẻo au minh ti ꞌmá păn minh păn ꞌmá hưng. Du ti tang cắp cũng ꞌmá say a, khăn tam du tang tơng cũng ꞌmá tôn. 30,000 khăn lăng ꞌmá la say ơi quan. Ti đất păn ơi mê ốc ơi hô chu cha ô đảy 82 pi linh cúp tô khăn lăng ꞌmá ti ꞌmá lăng bình ti soi a. Ăn đay đăm công ơi au vi mưng tay căm mô, ăn đay đăm tàu đăm mê mưng au khăn pay cô hông cha. Du khăn mô quê vi ꞌmá păn ô, du khăn ta mơ quê khăn la ꞌmá hư a. Khăn ơi huống ꞌnị khăn lăng ꞌmá ti ꞌmá tam ti du khăn la khăn tam bố khăn tam ti soi a. Ti lục lơn mưng a, tai cao ngông cá tay khăn hô khăn khăn cá lăng. Đăm Pung mưng au ví pay căm máư đăm thảu, mưng au khăn pay cua, chính ngột sân si pí máư văn 15 ni. Khun sao sao cáo đăm nôm ê, chắng khai pên tô cheng, chắng hên pên tô đa nê. Kí cơn hảư kin nen, kí mẳn cơn mưng a hết lăng. Tô đa tô vả khảu kí nả song ma nê. Kí cốc tháy kê mảy tháy lung hung ta mảy quay chi mí chếp ta. Au ví khửn song bóc pay ai, au khăn khửn song hưng song vá nhà tháy pay deng. Pay căm cổng kin sen deng kin đau nê. Ăn văn 15 bun chính ngột sân si 15 nê. Ăn pí máư a, kí tŭk mưng a. Khun sao sao cáo nôm nôm kin nen mí kin hả. Văn này đảy quay chi mí chếp nê, au lục mình pay căm hôn khăn pay cua khửn song bóc pay ai khửn chắng cai pay deng. Pay khăm tô ngai mai tô đét nê. Au khảu tỉ phăn mộ ổ phăn tham pay phăm. Cua kin sen deng kin đau nê. Hô, khổ tu mảy lơn na. Chính ngột sân si pí máư văn 15 sa sing nê. Kí binh mạ pay tiẻo hả. Kí tháy lung khửn lông hả. Tô đa khảu kí nả tháy nả chướng ma hả. Thế này cốc pháp đảy chí nhà tháy đảy quay đăm cống đăm mê quay chi mí chếp nê. Khai tông lảy kin sa tông na kin lảu khai kí tăng thơng pay hăn nê hả. Văn ơi a, văn này hôn nỉ khửn lăng mạ, mạ tháy lăng binh mạ phung. Bô đảy dù ti tang tắc khăn ô, đăm cung ơi pơi ví mạ păn khăn tam mạ hư. Dù khăn mộ pơi ví mạ păn ô, đăm cung đăm mê hung chả pơi dù khăn tam pơi khăn mạ thôn nắng. Bô đảy au ví lục pay căm cá, bô đảy au hôn khăn đa pay cua. Khăn đảy khăn ét khăn nỉ khăn tam ô, pơi a ví mạ păn na. Thảu cung thảu mê ơi, pơi khăn đa mạ hư a, văn đảy nhà tắp nhà, ví kin ngân na pay ơi tang na. Văn đảy nhà tháy ơi, nhăng mí ngân vang đa pay đon na. Văn tháy pay đon khăn ô, then tải pay đon ví a. Đon ví mê óc dú bêng biên na mạ say ô, dú đa qua tỉnh Lạng Sơn đa mạ thôn na. Dú tang cắp quê mạ say, dú tang đông mạ thôn, văn đảy tham tứp khăn dú bêng biên na ti mạ dú đa qua ti thoi a. Khăn đảy khăn nỉ khăn tam mê óc ơi, chu cha đảy 84 pi đến cúp dú bêng biên mạ say dú khăn dú đa qua ti mạ thôn na. Văn đảy binh mạ nhà pháp pay nảy tháy lông pay dao a. Hôn nỉ khăn lăng mạ ti mạ hôn chêm khăn lăng binh ti thoi lô thoi mạ khăn lăng mạ la bô gian na. Thoi mạ khăn lăng binh la bô gian na. Thâu thâu mạ lô hai a say quan na. La hung dâu mạ tang lông tay chu mạ khảu săn thô kí khăn ơi mạ khảu ta mạ thô công a. Mạ khảu pô lông lau hu bản cô ngàn na hu son. Mạ en chóc bưng nư en cư bưng tàu mạ khảu. Cốc tu bản quan tu son 10 pi ti phai then khu thâu. Ti chân nạ sâm huyện Văn Lãng tỉnh Lạng Sơn pon công bản pô nặc pê nai bản pô cai la mê cung. Thô kí cún hú bản kin nơ ngô pô hô thần kin bóc ca. Kin bi mư hên chóc bưng nư hên cư bưng tàu khảu tu lang giang mư khảu tu đay a. Mư khảu lưng mạ thong lau lươn lông thong săm mạ. Mư tin phúc bưng tha tham phết quan mư tin pha bưng thải mư tin phúc khỏi non mư hù mòn khỏi du a. Tham phết quan mư chính chít phung mư đô mư nhập xác mê óc chính pên phay đay a pên văn con. Nà cay bô đay ón cường chang ngân bô đay ón cảo pay mư mê óc kin khảu ti van pác kin mác ti van cô thá thỉnh pên tha meo thá kheo pên tha dìu a. 30 khăn mư chính chính minh a mư đô a. Khăn mả mà khăn na pay ví mê óc mư păn khăn mư. Khăn ét khăn nhỉ khăn sam. Là mê óc cô ua chu cha tải giả ninh đang hả minh để pét nhỉ pi ninh cú pa. Thông ví khăn ét khăn nhỉ khăn sam mư khảu săn thô kí mư khảu tam thô công 10 thi ti khu sáu pon công a. Mư thế và mư tia thô công ni phai then. Pon công a, khu 6 thị trấn là Sầm huyện Văn Lãng tỉnh Lạng Sơn pon công a. Mư khảu săn thô kí, mư khảu tam thô công, mư khảu cô lông ngũ bản cô ngà nu son. Mư hên chóc bưng nư hên cư bưng tàu mư lươn ngọa thong lau lươn lông thong tăm. Pay mư khảu tin phúc bưng tha tin pha bưng thải đô, 30 quan mư tin phúc khỏi ai, 40 quan mư tin pha khỏi du, mư nhập xác đảy leng, mư nhập thân đảy meng. 30 quan mư chắp tinh ba, chắp pay phom ma, mư đi kin khảu ti van pác, kin mác ti van cô, điu đắc bô phăn gian, điu non bô phăn đaư, bô phăn gian pay tàu, bô phăn đaư pay nư a, 30 quan mư chính đi đế mưng mư đô khăn mả khăn. Pay mư ăn khảy ti đảy ăn mau ti san nê, pay mư nà. khay, báu đảy hón chắng hăn, báu đảy chép, báu đảy chép đaư đảy, báu đảy khay đaư thăn, báu đảy chép pưng sải tô ma, báu đảy chép pưng sa tô thẻo, báu chép óc nả, báu pả óc lăng. Pay mự kin khảu báu kiu, dai kin ngai báu kiu, pay lảy báu ăn khả, pay nả báu ăn cảo, than túc păn mự ching đi mự khăn mà mà căn. Tay kia khắt đảy ăn tí bên khắt đảy.